Bani Israil. Kalimo bale Musa Nabi takalam, namanya Musa alaihi salam. Naik ke bukit ampe 10 malam, munajat Tuhan Khalilul Alam. Bukit Tur Sinina nama tampeknya, di situlah Musa tampe diamnya. Ampe 10 hari siang malamnya, handa amalie akan Tuhannya. Nabi Musa lepas suruh Allah, Raja Fir'aun lawan berbantah. Tapi tua Nabi hendaknya sanggah, Fir'aun karam dihukum Allah. Ka'anam bale Nabi Yusuf, sangai makbul barang kehendak. Doanya mustajab tidak tertolak kepada Allah Khalilul Khalaq. Ketujuh bale Nabi Zulkifli, yang jadi Rasul Tuhan yang Khalili. Mai kui suruh tidaklah ghafili, jadilah inyo Rasul yang jamili. Kedalapan bale Nabi Allah Daud, yang jadi Rasul Nabi maujud. Suaranya baik terlalu lanjut, mengherankan burung sarato ribut. Kesambilan bale Nabi Sulaiman, Nabi padanya lagi kerajaan, mengikuinya jin dan setan. Demikian juga binatang daratan, burung di udara, ikan di lautan. Jadilah rakyat Nabi Sulaiman, sangatlah cerdik lagi budiman. Angin yang tangkap
Muhammad